Televidente bon bini na otro edicion di Time Out. Awe den Time Out nos un gran honor di hunto cu nos e otro pia di Beyond Sports Limit Foundation. Nos ta referiendo na e motor tras di e fundacion aki, señor Breiner Breiner Lampe, cu kende nos bai conversa awe den Time Out. Laga nos bai pa un Time Out cortico asina ki nos bin bek, nos ta conversando cu Breiner Lampe. Televidente danki pa keda ku nos asuntu ku señor Brainer Lamper. Brainer bon tardi. Bon tardi Claret, kon ta? Tremendo. Tende hermano, ey, tremendo proyecto bos tin akinan, esun di Beyond Sports Limit Foundation. Konta nos kon esaki a nase i kua ta e motivashon su tras? Esaki a kuminsá un proyekto di ami ku Dishondrick. Enkelijk nos a kuminsá diesun aña pasá nos a kuminsá nos a un amigu di mi Maximilian a puntra un bia pa nos kore un un half marathon. Anto djinan ami ku Dishondrick kuminsá huntu nos a ser un band. Anto bra dos aña pasá ami ku Dishondrick a bin ku e idea pa asina ku nos por lanta Beyond Sports Limit Foundation. Anto awor ku nos ta bezig kuné tambe, despues Gerald Moret a bin aña pasá erbei ku nos ku kone, esei ta e parti, un parti chikitu di e historia di Beyond Sports. Wak, masha hopi reakshon positivo despues di boso kareda na Boneiru. Konta nos esaki. Sí, nos a bai eigenlijk, nos ta bezig ku un proyekto chikitu, òf un proyekto basta grandi pa Karibe awoki, ku nos ke kumpli kuné. Anto pa Bonaire ta ta e promé stap pa nos por kuminsá. Pa despues nos bai Kòrsou tambe, nos introdusí e eigenlijk e pa kibra e tabú no, pa kibra e tabú ku personanan ku limitashon ku semper nan ta wòrdu no butá na promé lugá, pero nos si ke pa nan por wòrdu na promé lugá i nan por hasi un deporte tambe. Kuantu mucha bos tin na e momentonan aki na Aruba? Total awoki Beyond Sports ta nos tin kasi dieseis mucha of ya dieseis special athletes so no ta mucha so esaki ta bai di tur edat ta bai kuminsá di edatnan di ocho aña te ku ochenta i nuebe aña esun di mas grandi ta. Wow wow wak mi ta imagina mi boso den momento ku boso kore ku e muchanan aki manera e shelo ta habri pa nan konta nos konta nos di e alegria ei ku boso ta pasa den. E ta, Claret, pa mi bisa bo honesto, e ta un alegria eigenlijk ku ora bo wak e muchanan ki nan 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 kontento, kon kontento nan ta bira, ta algu un otro eksperensia pa nan, ke men nos a kore Ronde van Aruba ku Dishondrick, ku Janel ya sa tambe, ta un smile nan kara ku ta eigenlijk inkreibel pa deskabri kon kon bunito ta loke ku nan ta logra kuné. Onbetaalbare koita. E ta e ta algo hopi great me, mi ta papia ku mi ta e kippenvel awoki. Bo sa e ta dificilmente pa describi esaki con e muchanan ki ta goza ora cu nan ta. Ora ku nan ta bezig bo sta koriendo ku nan den e rolstoel, spesialmente pa nan, e koki ta muchanan spesial, korekto? Hendenan spesial, nan pone asina. Sí, e ta, sí, e ta pa, e ta tur persona ku tin limitashon, ku tin limitashon fisik òf un limitashon un ke otro, anto den esei nos ta forma parti ku nos por hasi, nos por kore ku nan. E e rolstoel tambe bo por pega na un bais ku bo por kore ku nan tambe. I tambe nos ta nos ta hasi tambe ku un den kayak, nos ta bai tambe den kayak, nos tin den kayak, ku asina nos por landa ku nan tambe. Kuantu di rolstoel bos tin? Awor ku nos tin dos di rolstoelnan aki, nos tin dos di rolstoelnan aki. E no sufisiente, no? No, absolutamente ku no, pasobra op zich si bo wak nos tin dieseis mucha òf dieseis dieseis persona ku special athletes ku tene pero nos ta bezig trahando mas i nos ta spera ku pronto ku mas hende por por yuda nos ku asina nos por logra mas material, ke no ta material ku ta rolstoel so, por por ta ta kayak òf e baiskel tambe ku asina nos por yega na nos metanan. Televidente laga nos un time out kortiku asina ki nos bin bek nos tin mas ku Brainer Lampe. Welcome to Holland. Welcome to the country of the world's most famous cows. This is where your Frisian flag milk comes from. Taste our nature at its best. Frisian flag. Discover the goodness of milk from Holland. Televidente, danki pa keda huntu ku nos asuntu ku señor Brainer Lampe. Brainer, ballpark figure, kuantu kosta un di e rolstoelnan aki? E rolstoelnan aki nos mester pensa ku ta eigenlijk riba 10,000 florin. Holo. Uh, ta kohe hunga. No, e ta, e ta. Kon bo sta hasi? Bo tin dos, pero si bo tin dieseis, mi ta, mi ta, mi ta premirá ku ta bira binti, trinta aki poko tempu, bo mester mas di garoshinan aki. Ami tin mi garoshi, sorry, e rolstoelnan aki. E rolstoelnan aki, si, e awor ku nos ta bezig ta recaudando fondo, nos ta op zich, nos tin nos riba nos website, nos ta bota nos bank account ta bota, nos tin pay.aw, asina ku pueblo di Aruba por hasi donation tambe, of comerciantenan por acerca nos of asina ku nos por logra mas e garosnan aki. E Facebook di bos ta Beyond Sports Limit Foundation? Sí, nan por ta haya nos riba Facebook y riba Instagram. Y pronto tambe nos lo nos bay nos bay launch tambe nos website. Ah, esey ta esey esey lo ta great, pasobra ku automaticamente bo ta bay acerca y yega na hopi mas hende. Sí, asina mes. Esey ta e bedoeling tambe ku ku e e ku tur hende por haya e tur hende por haya e mesun chèns òf kada special athlete por haya e mesun chèns meskos ku tur otro hende. Bo ta premira ku kareda ku un kareda spesial kaminda e muchanan aki ta úniko partisipante? Pronto, esei ta nos òf esei ta un di nos metanan ku nos por logra un dia ku nan por ta nan por tin nan mesun kareda. Òf bisa kaba mi mi tin ku gradisí Patricio Sport tambe awor kaba ku ta bezig nos ta bezig trahando ku nan pa nos por bin ku nos mesun nos mesun konan òf ku nos mesun regla ku pa nan por tambe no sali tur huntu pero por sali ku un gap. Osea Gerald Gerald tambe ku a bin yuda bo si lo ta great si boso bai un dies Gerald mas pa yuda boso e e koki ta bira grandi Brainer. Sigur ku si bo sa el bisa nos ta hopi kontento ku Gerald Moreta Gerald ta un pilar grandi pa Beyond Sports Limit Pero nos tin nos tin atletanan tambe ku ta ku tambe ku ta aserkando nos pa ku nan tambe por kuminsá. Kimen nos tin atletanan ku nòmbernan konosí den deporte di korimentu na Aruba ku lo tambe ke join un dia. Esei ta hopi great pa bo wak ku tòg nos ta serando e komunidat ta birando mas grandi, mas awareness esaki. Boso tabatin un un aktividat spesial p'e aña aki ainda? Sí, na novèmber nos ta bai tin un aktividat spesial. Nos ta bai tin un. Konta nos di esaki. Konta nos di esaki. Nos ta den diferente bullpen ainda ta ta trahando riba dje. Mi ta kere pa den ménos di un luna tur kos nos ta bai saka tur kos mas dilanti. anto pa nos por buta nan netjes riba otro pa pa mas tur e informacionnan. Pero nos ta bin cu algo grandi pa november. Great, contento tende esey. Tende, e fundacion, boso fundacion, bos ke bay den exterior, corecto? Boneiru ta un try-out? Boneiru ta un try-off, ya, ta un parti di e plan di november. Ta un plan, un parti di e plan di november. Corsou ta bin next awoki. Corsou, nos ta bay october Corsou. Anto asina nos ta bay prepara pa prepara pa e evento pa pa november. Ora boso bai Kòrsou, boso ta usando atletanan spesial di Kòrsou e ora ei? Nos ta nos lo bai ku nos garoshinan, pero semper nos nos semper nos ta willing pa tambe ku e e personanan di atleta di Kòrsou tambe por dumei ku nos. Ah, great, great. Pasobra daarom mi ta imaginá mi nan tambe kore, bo ta kone? Nan tambe ta. Sí, Claret, bo si ki ta bunita por ta un dia ku nos por tin ABC, nos rumannan Israelnan ku ta por join ku nan ta ku nan muchanan ta por ta parti di e koki. Nos a wak na Boneiru ultimo ku e dos e dos special athletes nan ku a kore ku nos, nan ta hopi kontento tambe, bo ta wak e alegria no ta esunnan di Aruba so, ta esunnan di Boneiru eigenlijk e ta algu humano ku e muchanan ki ta e special athletes nan ki ta sinti ora den e rolstoel ei. Bo sa, mi sa ku tabata bin ku e idea, e kuminsamentu, e kuminsamentu di e fundashon aki, pero bo tabata hasi, bo tabata hasi algu muchu nan spesial kaba? Si, tempu ku mi tabata biba na Hulanda, mi tabata tin e parti muchu nan spesial si, pero no asina, asina dip manera ku mi ta hasiendo, ke men aki na Aruba, aki na Aruba mi ta wak ku e pedido ta mas grandi si. Sí? Ke men anto p'esei ta un parti ta hopi great ku Dishondrick Jacobs op zich ta eigenlijk, si mi si mi por ta honesto, Dishondrick Dishondrick ta e persona ku a bisa ku e no ke bai Hulanda, e ke hasi e ke tin por por tin mesun derechonan ku pa hasi deporte aki na Aruba tambe. Anto ora ami eigenlijk ta ta un djis un peuzel pa Dishondrick ku asina ku nos por a lanta e full e Beyond Sports Limit. Kuanto atleta di Aruba ta preparando pa bira un, laat mi pone asi, un compañía pa bosonan den e henter e evento, eventonan cu boso ta haciendo. Dus mas Brainer, mas Gerald. Awor cu nos tin sigur nos sigur cu nos tin total cinco cu ta oficial cu ta bezig ta train cu nos tambe cu ta bezig ta Ora di training nan ta pusha rolstoel, nan ta bezig pa kalke karera ku nan bin ku nan ta pa kore. Si un dia si algu mester pasa ami, algu mester pasa Gerald, ku e ta algu duurzaam, ku ku si mañan mañan nos no tei, nan si por sigui pusha. Boso tin ta para algun di e rolstoelnan aki pa biniendo pa Aruba kaba? Si, nos tin un par ku ta biniendo. Ki tempu, un par ku ta biniendo. Ki tempu boso spera esei? Aki dos siman nos tin un par ta bin yegando. Wow! Automaticamente bo tin mas hende pa traina yori ku boso? Si, nos tin e tin hopi hende of ya nos tin e special athletes kaba pero na material nos ta kai un tiki tekort pero nos ta kuminendo bon awoki nos ta partiendo kada un mucha ta un beurt of go men kada persona ta un beurt. Komo ultimo pregunta, kuantu bes pa siman bo ta hasié? Mi ta train sinku bes pa siman sigur sigur. Wow, wow, wow. Televidente, Beyond Sports Limit Foundation, un trabou hopi noble, unda ku dos, e manera aki ta e motor tras di e fundashon ei, e ku Gerald ta huntu awor aki, pero e manera di bisa nos tin sinku, tin sinku persona mas ku ta preparando, tin algun di e rolstoelnan ku ta biniendo. Ta un trabou ku ora bo traha pa hendenan menos valido, E alegria ku tin riba nan kara no tin preis pa pag'el. P'esei djakinan nos kier a gradisí bo, Brainer, abo i loke Moreta tambe ta hasiendo. Sigui ku e bunita trabou ku ta hasi, pasobra ku e trabou ta noble. Pabien, pabien i sigui asina. Thank you.